Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi para penonton lôn yang berbahagia, para penonton channel Abia, channel Mafat Online. Jadi nibak uroe nyang berbahagia nyoe, ka troh bandum-bandum jamé geutanyoe, jamaah yang ingin ikut serta rutinitas suluk zikir tarekat Naqsyabandiyah, ka mulai berdatangan nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Nah, alhamdulillah ka ramé bacut. Nah, seperti yang takalon bersama, ka lumayan ramé ka jamé-jamé, ibu-ibu tanyoe bandum, ureueng-ureueng syiek tanyoe yang ingin ikut serta mengikuti rutinitas jamaah suluk. Yang mana nantinya musala ini digunakan untuk melakukan ibadah suluk. Dan untuk tempat istirahat itu na bilék kamoe sediakan cit, yang mana untuk ureueng inong untuk ditempatkan hinoe di bilék nyoe na cit, di bilék tingkat sa di balé nyoe, yang tingkat satunya digunakan untuk tempat para-para ureueng syiek geutanyoe yang ikut suluk. Dan juga di Komplek Putri na cit. Nanti biasa yang muda-muda, ureueng-ureueng inong yang muda-muda nyan ditempatkan di Komplek Putri. Karena meunyoe ureueng tuha nyoe beuspesial nah. Bèk jiôh that geujak lam musala. Jadi dikondisikan untuk tidak terlalu jauh dari musala. Nyoe na cit santri-santri geutanyoe teungoh geupeugleh naleueng ureueng nyoe. Ya. Ka, alhamdulillah, ka peungeue nah, ka gleh nah. Ya, jadi persiapan hari ini persiapan total semuanya. Nah, dan juga balé nyan cit yang takalon bersama, balé nyan juga nantinya akan dijadikan untuk bilék para jamaah suluk yang ureueng inong. Ditempati oleh jamaah suluk yang wanita. Meunan lah kira-kira. Dan untuk ureueng agam enteuk bisa di Rumoh Aceh idéh tempati. Na yang di Rumoh Aceh blah deh, na cit yang i bilék nyoe. I bilék santri nyoe tatempati siat nah. Jadi bandum-bandum takondisikan semaksimal mungkin. Ya. Nah, kepada ureueng-ureueng droeneuh yang ingin mendaftarkan diri, boleh didaftarkan. Nah, oh, hana uroe nyoe, hana bak buleuen nyoe, jeuet enteuk watèe-watèe buleuen laén, watèe buleuen Maulud jeuet, watèe buleuen puasa pih jeuet. Nyang keumeunan. Jadi suluk nyoe dilakukan selama 10 hari, yang mana mulainya dari nanti malam-malam Sabtu sampai nanti keluar pada uroe meugang ataupun sehari sebelum hari raya. Nah, dan untuk mendaftar langsung ke Teungku Rizky Ramadan. Nyoe takalon lé Teungku bagian pendaftaran suluk, bèk ureueng droeneuh hana neuturi enteuk lheueh troh keunoe u Dayah Mafat, hana neuteusoe soe nyang menerima ataupun soe nyang bak soe tamendaftar. Ha, nyoe tapeuturi uroe nyoe. Ha, bak Teungku Rizky. Ha, takalon lé Teungku Rizky Ramadan. Ha, nyang keu nyoe teungoh geutelepon siat nah. Ha, jadi tiap-tiap jamaah suluk yang hadir itu didata nantinya. Ha, didata dari nama, nomor HP dan lain-lain. Ha. Sekian dari lôn, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.